Jazakallah khair, Selim. Tóile edda hottí Mog, ar edda hottí military gáñthi duwa tinnúa. Tóile fudda hottí asé de Kiyang, edda hottí asé de Hal. Mazottú ítara, ítarar matáttu urai uraiyóre Mog ókkole har 10 minit baade, 5 minit baade, dase uggúa duwá héngoriyóre bom ókkol urai urai ítarar matá uttí gáñthir mazé mare. Toi ítarar matá uttí marer hoódde, Mokfara, Musolman fara ekule ekule bazé yián hoilé ítara Musolman farattú honó thiaiyóre maredde noó, Mokfarattú thiaiyóre maredde óile burum gorí gasór matát fori gas báñgi fori zagói. Matá uttí guli zadde, manúic bekuf ói zagói, abas ókkol dhoóñr dhoóñr óinor uzal ókkol zadde, manúic bekuf ói zagói. Toi hodún siri siri gaat forer, endilla halot. Toi baki taralla dua goró, faraiyé dhíkki óiye, añárar gafiliyotor zoriya, Rohingya koumor gafiliyotor zoriya asé de manúic íno, ó dase, kiyó biccác nái. Manúic ek bole hárai buzé, ar ek marai buzé. Hárai zaileyó buzé, ar ikene gelgói. Toi marai buzé en hoódde, maraiyóre buzé, enke marailama. Te yad asé, maraiyóre yó no buzé. Dure mikká zaiyóre buzé de, Rohingya koum. Age Malaysia zaito, yá ekkuare Indonesia zar, Indonesiattú bidec zaigói fare de, bidec motolob dure dare, Europe, America guli goi fare de, héndilla, dase íntun loi zargói. Étalla buli ere manúic ókkol héçe zargói. 800, 900, 1000, héndilla héndilla 500, 400, héçe Indonesia foóñsergói. Te manúic monko gorói ókkol eriya. Kintu moille moril, basile hoódde fuain zargói hoóñti, ei fuain de ei laár denguri, deuri, laár ei kenguri cúi ferer, Allah behétore zane. Baki cúi no farer de ítara mori zargói de hén óibo, zargói. Te dure zaiyóre dec tuar, aimmar intu. Zine decór oti hormor dol no óibo, INC dekile, cóurogu dekile dec deikké buli tháribo. Kiyá? Decór mazé cóur accíl de, héndilla laibo tarattí, háleke. Te intu zaiyóre dec tuar, maiyafuain ókkole maiyafuaindóre develop gorér, partnership banar, morotfuain ókkole morotfuaindóre develop gorér, kaforor din hondilla, dec hondilla accíl, inore cíkar, ar tara duniyar kaida kanun zeto buzer eto norom ói zargói. Te ítarattú fuain cúain hodur uçér din, ór hotá oinno dhoilla ói zargói, endilla eriya. Baki kiyá no zair. Te zar zar fute ziyóre tete baso, illa ekkán musolman decót tái faro de héndilla, noóile nizor decót tái faro de héndilla. Kucíc goró, dure no zaiyó, aiyó no faribá abbar. Dure no zaiyó, aiyó no faribá. Aibar honó chance no táibo. Wokto héndilla, aibar honó chance no táibo. Yar baade, Bukti-dong, Kitila, Riseken hoóddiba, Sai Council lai beci ari thigri Riseken hora. Bukti-dong, Kitila hoódde, Kitila ne Mitila, yíanore dase Riseken yían, Sai Council lai dase beci ari thigri Riseken hor beci mozbut. Nese ne Thongrani, 23 tarikka, azad óiye en hoódde 22 tarík, Nesine Terani azad óiye en hoór, ibe loi félai faijje en hoór, tara lagatar 17 tarík lóti dase, thaik haimu gorédde, maramari gorédde, maramari goitte goitte dase, ei bagir website or mazé lekér cisi en hoódde riya. Tara 3 din baade zaiyóre tara thingiu gorí faijje, yián en hoódde riya. Añárattú tara gin fúnile, iman nái de ítarattú zeénten, iman asé de ítarattú furibó. Iman asé de ítara hon tara, zara kemot mazé manúic marer, ítarattú hámaka furibó. Toi héçe bóle Napai Casomu Cizi en hoór, duniyar torfótti mara moijjé de asé, Taif tare en hoór, RFA ttú, toi no dahár. Busidongor mazé beci ari thigri sekhé yián, beci mozbut sekhé yián en hoór. Yar baade zaiyóre Sai Council yiánor babote, gáñthi ibar babote honó ekkán dase kessú monti nuaner hóbor battari en hoódde riya. Palawa Moni mazé yó dase aziya tin thaim foijjonto lorai óiye en hoór. Palawa mazé.